Apakah Anda tahu bahwa burung memiliki cara belajar yang cepat dan efektif? Simak video kami tentang cara belajar yang cepat dan efektif dari burung. Burung bisa belajar dari pengalaman, misalnya, burung gereja belajar mencari makan di tempat sampah. Burung bisa belajar dari observasi, misalnya, burung gagak belajar membuka kacang dengan melemparkannya ke jalan raya. Burung bisa belajar dari imitasi, misalnya, burung murai batu belajar menyanyi dengan meniru suara burung lain. Burung bisa belajar dari eksperimen, misalnya, burung kakatua belajar menggunakan alat dengan memodifikasi ranting atau batu. Jika Anda ingin tahu lebih banyak tentang keistimewaan burung, ikuti terus konten kami. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe ya.